Salam alaikum, Inch'Allah تكونوا كامل بخير. Bonjour mes amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va faire une quiche express facile, bonne, très vraiment très facile à réaliser. Alors, on aura besoin. Bon, moi je vais faire, je vais vous donner les ingrédients pour une seule quiche. Je vais vous montrer le moule. Si vous voulez faire deux, donc vous allez doubler les proportions. Donc, on aura besoin d'un demi-verre d'eau et un demi-verre d'huile. Donc, bon, pour l'huile, moi j'ai utilisé de l'huile d'olive. Bon, la quiche est meilleure avec l'huile d'olive. Pour ceux qui veulent utiliser de l'huile végétale, c'est quand vous voulez. Donc, on va mélanger les deux ingrédients. On va rajouter une demi-cuillère à café de sel. Je mélange le tout avec une fourchette. bon, انا درت نص كاس زيت زيتون. بون هي الوصفه انا نديرها بزيت الزيتون. بون هذه من اختراعي، هي نورمالمون الوصفه فيها زيت نباتي، بصح انا كاين فرق كبير. ان توكا انا كي نديرها بزيت زيتون ولا زيت نباتي ماشي كاع كيف النتيجه ماشي كيف. بزيت زيتون تجي خفيفه، تجي فريمون طوندغ، ميم كي تقعد لكم الغدوه من داك تقعد بنينه. دونك شوفوا، نص كاس زيت زيتون ونص كاس ما دير لكم اون كيش، دير لكم وحده اون كيش. دونك الا حبيتو تضاعفوا المقادير ديروا كاس زيت زيتون وكاس ماء، ولا تقدروا ديروا نص كاس زيت زيتون ونص كاس زيت نباتيه وتزيدوا كاس ماء. دونك خلطوهم مليح. il faut émulsionner nos ingrédients, c'est-à-dire huile, eau. Regardez comme ça, comme on fait pour la vinaigrette. Et je rajoute la farine petit à petit. Donc on va نضيف الفارينه بشويه، فارينه تكون مغربله وتسحقوا نص مغرفه تاع قهوه تاع خميره كيميائيه. Donc on aura besoin d'une demi-cuillère à café de levure chimique. Regardez, voici ma pâte. Donc il faut qu'elle reste tendre. Donc on n'aura pas besoin de mettre beaucoup de farine. donc شوفوا هالنتيجه اللي تحصلنا عليها. لا بات لازم تبقى هذه طريه. donc شوفوا، سواء عندكم خيارين، سواء تحطوها dans un film فيلم غلاف غذائي وتحطوها في الثلاجه وتخلوها تريح نصف ساعه الى ساعه، معك تجبدوها وتفتحوها في المول. انا كيما عودتكم الطريقه اللي نديرها في الحلويات، في لي صابلي، في كل حاجه، انا جو بريفير ليتالي ديريكتومون. bon, soit vous laissez votre pâte au frais pendant 30 à 1 heure, 30 minutes à 1 heure, puis vous l'étalez dans votre moule à tourtière, soit vous allez carrément, c'est-à-dire saupoudrer votre tourtière de farine et mettre directement votre pâte en l'étalant. Après, je vais la mettre au frais pendant 1 heure. Entre-temps, je prépare ma farce et je la mets directement au four. Et je trouve que c'est plus rapide et plus facile. Donc, أنا واش نقول لكم، أنا دوك ندير لها الفارينة هنايا ونحلها ومن بعد نديرها في الفرن، بليتو في الثلاجة تريح. فدوك الأثناء أنا نوجد الحشو وتشوفوا كيفاش ندير. bon, pour la farce, j'ai râpé un gros oignon, j'ai râpé 2 grosses carottes. Vous pouvez utiliser 3 petites, il n'y a pas de souci. Donc, je vais rissoler les carottes avec l'oignon. J'ai rajouté une demi-cuillère à café de gingembre, une demi-cuillère à café de curcuma, un quart, c'est-à-dire juste un peu de poivre blanc ou poivre noir quand vous voulez, du sel bien sûr, selon le goût. Vous mélangez le tout, vous laissez mijoter, puis je vais rajouter une boîte de thon, de préférence nature. Pour ceux qui n'ont pas nature, vous allez utiliser du thon à l'huile. donc pour ceux qui aiment du thon à la tomate, vous pouvez mettre du thon à la tomate, c'est quand vous voulez. donc انا شوفوا واش درت حبه بصل كبيره سكرفشتها مع زوج حبات كبار تاع زروديه. بون انا مولفه نقول لكم البصل قطعوه ما تسكرفجوهش، بصح هنا سكرفشتو باش يطلق لي شويه الماء وباش الزروديه تاعي ما تنشفش. هذه هي وعلاش سكرفشتو. دونك خلطوهم مليح وديروا لهم نص مغرفه تاع سكنجبير، نص مغرفه تاع كركم وشويه فلفل ابيض ولا فلفل كحل والملح بيان سور. خلوهم يتقلاو مليح دو طون زون طون، خلطوهم باش ما ينشفولكمش. نار هاديه كيما فهمتكم، جامي تزيدوا النار. entre temps لا شفتوها نشفت، نتوما زيدوا شويه ما فريمون نقولوا هكذا قيس 2 مغارف تاع شاوله تاع ما دافي. entre temps انا نخليها تتقلى ونروح نجيب الطون. حبيتوا ديروا تاع زيت، تحبوا ديروا تاع اللي في الماء ساجر طبيعي، ولا حبيتوا اللي يحبوا طماطم يديروا تاع طماطم. انا راني حندير تاع الزيت هذا واش عندي في البيت، وانا ما نحبش تاع طماطم مع راكيش. هذه هي. دونك انا نخلطهم مليح ونحب بون اللي يحب يزيد لها شامبينيون تقدروا تزيدوا لها شامبينيون. bon, bon, j'ai rajouté du persil ciselé, une demi-branche. Bon, j'ai rajouté du thon. Et là, je vais
éteindre le feu, je vais laisser refroidir. Entre temps, je prépare mon appareil à quiche. Donc, je vais, bon, au lieu de mettre de la crème fraîche, je préfère que ça soit healthy, comme on a utilisé de l'huile d'olive dans la pâte. Donc, vous pouvez même, au lieu de mettre de la farine blanche dans la pâte, vous pouvez mettre de la farine complète pour que ce soit vraiment sain. Donc, moi, je vais mettre un pot de yaourt nature ou bien de pot, selon la grandeur de votre moule. Je vais rajouter 2 œufs. Donc, je vais mélanger les œufs avec mon yaourt nature ou bien du fromage blanc régime, petit suisse. Donc, استعملوا petit suisse, fromage blanc, ولا استعملوا yaourt nature, زبادي, زيدوا له زوج حبات بيض. دونك ياغورت طبيعي، زوج حبات بيض، زيدوا لهم شويه في الكحل، شويه ملح، خلطوهم مليح، ما تزيدوش بزاف الملح باسكو الطون ديجا راهو مالح. زيدوا لهم فرماج جبن طري، خلطوا مليح، زيدوا فروماج غابي غرويير ولا ايمونطال اللي حبيتو، ولا ما حبيتوش ما تزيدوش. ومن بعد كي تبرد هاد اسمها لا فورس تاعنا، هاد الحشو، خلطوهم كاع مع بعض وفرغوهم فوق لا كيش ديالكم. enfourner à 180 degrés Celsius dans un four préchauffé au préalable pendant 45 minutes et votre quiche sera prête. Donc هذه هي. Bon, donc voici mon appareil à quiche. هاي l'appareil à quiche ديالي. شوفوا واش درت البيض، 2 حبات بيض كبار، وزدت لهم وحده ياغورت طبيعي. دوك انا واش نزيد؟ بون اللي عنده كريمه سائله ولا كريم، صادير كريم فريش سائله ولا قشده طريه صادير épaisse. Vous pouvez remplacer le yaourt nature par du fromage blanc nature ou bien de la crème fraîche ou bien du yaourt grec nature aussi, ou bien de la crème fraîche liquide ou épaisse, donc quand vous voulez. Moi j'ai préféré mettre du yaourt nature pour que ça soit plus sain. Donc là je vais rajouter, j'ai rajouté 2 œufs, un peu de poivre noir ou poivre blanc. Vous pouvez rajouter de la noix de muscade, un soupçon de noix de muscade, faut pas trop en mettre non plus. Donc اللي حاب يزيد جوز الطيب يدير غير هكذا رشه بركا، باسكو عباك كيديروا بزاف ماشي مليح. ودوك انا نزيد هذايا الخليط لهذا، نخلطهم مليح. زدت انا فرماج، كان عندي انا فاش كيغي، ديروا fromage râpé ou la gruyère. Faut pas trop vous prendre la tête. Vous allez mettre le fromage que vous avez à la maison, soit du gruyère, soit de l'emmental, soit du cheddar, soit carrément du fromage fondu. Donc هذه هي. Donc انا نزيد هذا الخليط ونديرو في لاكيش. Donc voici ma farce. Je vais la mettre dans mon fond de quiche. دونك انا ندير لا فارس هنايا، وبيسك خليتها ريحت انايا لمده ساعه في الثلاجه. دونك انايا نعاود نديرها في الفرن. بون لكن زجاجي كيما تاعي مسحوه مليح من هذيك لوميديتي تاع الثلاجه، باسكو علاش الرطوبه هذيك تاع الثلاجه يقدر يترتق لكم في الفرن. هذه جد مهمه. لو شو et le froid, le plat s'il est en verre il peut se casser au niveau du four, donc il peut se briser. N'oubliez pas de l'essuyer avec un torchon pour qu'il ne reste plus de gouttelettes d'eau, donc c'est très important aussi. على كيش تاعي بعد ما طابت دوك نقطع لكم. Donc voici ma quiche après l'avoir sortie du four. Je vais vous couper une tranche, vous allez voir. La pâte est vraiment très bonne, très légère. Donc انا نقطع لكم une tranche وتشوفوها. Donc je vous dis à très bientôt pour une nouvelle recette. Salam. Regardez, voici ma pâte. Donc il faut qu'elle reste tendre. Donc on n'aura pas besoin de mettre beaucoup de farine. Donc شوفوا هالنتيجه اللي تحصلنا عليها. لا بات لازم تبقى عاد طريه. donc شوفوا سواء عندكم خيارين، سواء تحطوها dans un film فيلم غلاف غذائي وتحطوها في الثلاجه وتخلوها تريح نصف ساعه الى ساعه، معك تجبدوها وتفتحوها في المول. انا كيما عودتكم الطريقه اللي نديرها في الحلويات، في لي صابلي، في كل حاجه، انا جو بريفير l'étaler directement. Bon, soit vous laissez votre pâte au frais pendant 30 minutes à 1 heure, puis vous l'étalez dans votre moule à tourtière, soit vous allez carrément c'est-à-dire
saupoudrez votre tourtière de farine et mettre directement votre pâte en l'étalant. Après, je vais la mettre au frais pendant 1 heure. Entre-temps, je prépare ma farce et je la mets directement au four. Et je trouve que c'est plus rapide et plus facile. Donc, أنا واش نقول لكم أنا دوك ندير لها الفرينة هنايا ونحلها ومن بعد نديرها في الفرن بليتو في الثلاجة تريح. فدوك الأثناء أنا نوجد الحشو وتشوفوا كيفاش ندير. Regardez, la pâte elle est très fine, il faut l'étaler finement, j'ai oublié de vous dire. دونك شوفوا لا بات تاعنا شحال تجي رقيقه طريه بنينه لا كيش تاعنا تجي فريمون خفيفه. ديروها ماكوش رايحين تندموا. وصفه سهله مهله تتحضر في دقائق وتحمروا بها وجهكم. اللي يحبوهم زعما كانت حبيتوا ديروها بور دي انفيتي ولا vous pouvez préparer si vous voulez c'est-à-dire la servir pour des invités. Donc vous pouvez la faire la veille, la pâte et tout, vous allez la mettre au frais, vous allez la filmer au contact et la cuire le lendemain. تقدروا ديروها كيما راهي تغطوها بالفيلم c'est-à-dire بلاستيك غذائي وغدوه من داك تزيدوا لها غير هذيك لا فارس باسكو البصل يتاكسد ما لازمش تخلوه يبات باش تكونوا على بالكم. غدوه من داك تخدموا لا فارس كيسيون دو 5 10 مينوت لا فارس وتحطوها فوق لا بات تكونوا نقصتوا على روحكم او لا بات وتجيكم خير باسكو تكون شدت روحها مليح لا بات في الفريغو وتحطوها طيب. هذه هي نقول لكم شهيتكم في الجنه. الى الملتقى. وصفه جديده سهله واقتصاديه. ما تنساوش لي جام وبارطاجيو لي زامي تاعكم باش الاصدقاء تاعكم لكي تعم الفائده.